Төрөөбүт төрүт тыл төрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүркэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгынай көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйагынан ибиирэн биэрэр. Саппа садырах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл, быстар-ойдор кэмҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр кэмҥэ өрүһүлтэ буолар диэн Күндэ төрөөбүт тыл хоһоонунан эһигини барыгытын сахалыы саҥалаах, сахалыы санаалаах Элгээйим дьонун төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биэс сыл анараа өттүгэр биһиги республикабыт президена Михаил Николаев олунньу 13 күнүн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн ааҕарга дьаһал таһаарбыта. Онтон ылата биэс сыл ааста. Хас биирдии норуот тыллаах-өстөөх буоларыгар бу дьоһун суолталаах дьаһал. Тыл норуот дууһата, кини төрөппүт оҕото. Киһи адьас кыратыттан хара өлүөр дылы төрөөбүт тылыныын быстыспат ситимнээх. Тыл баар буолан сайдыы баар, тыл баар буолан норуот баар. Тыл симэлийдэҕинэ норуот эмиэ симэлийэр. Төрөөбүт төрүт тылбыт чөл уонна тыыннаах хааларыгар бэйэтин олоҕун толук уурбут уонна элбэх үлэни ыыппыт саха норуота маассабай суругун-бичигин төрүттээбит, сахалартан биир бастакы тыл үөрэхтээҕэ, учуонай, общественнай деятель, талааннаах педагог Семен Андреевич Новгородов буолар. Кини туһунан эһиэхэ кылгастык билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Саха бастакы учуонай-лингвиһа, саха норуотун үөрэхтээһиҥҥэ сүҥкэн оруоллаах киһи Семен Андреевич Новгородов 1892 сыллаахха олунньу ый 13 күнүгэр Боотурускай улуус иккис Хатылы нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Андрей Александрович нуучча грамотатын кыралаан билэр, хаалтырдары олус үчүгэйдик толороро үһү. Ийэтэ Анна Николаевна үөрэҕэ суох дьахтар эбит. Аҕата кэлин байан, сүүсчэкэҕэ тиийэр ынах сүөһүлэммит. Семен уон оҕоттон алтыһынан төрөөбүт, бастакы үөрэҕи биир нэһилиэккэ олорор Андрей Винокуров диэн хаалтыр толорооччу киһиттэн ылбыт. Кэлин икки кыһын устата политсыылынай Иван Трофимович Сысенко чааһынай оскуолатыгар үөрэммитэ. Ити оскуолаҕа уонча уол үөрэммит, ол иһигэр кэлин биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Саввин, гражданскай сэрии геройа Кривошапкин, Уот Субуруускай, норуот учуутала Слепцов. 1905 сыллаахха Семен Новгородов Дьокуускайдааҕы реальнай училищеҕа үөрэнэ киирэр, өссө онно сылдьан кириллицаны астымматын биллэрэр. 1912-13 сылларга эдэр киһи «Саха саҥата» диэн сахалыы бастакы общественнай-политическай уонна литературнай-художественнай журнал тахсарыгар көхтөөхтүк кыттар. Үөрэҕин бүтэрэн баран биир сыл Еловскайдааҕы оскуолаҕа уонна Бүлүү куораттааҕы түөрт кылаастаах училищеҕа үлэлиир. Ол кэннэ Петербург университетын Илин тыллар факультеттарын арабскай, персидскэй, турецкай разрядтарыгар үөрэнэ киирэр. 1921 сыллаахха 29 саастаах Семен Новгородов бүтүн Россиятааҕы норуот учууталларын съеһигэр кыттыыны ылан «Краткие сведения о якутах, их школы и их право на образование» диэн хонун дакылааты оҥорор, онно саха оҕолоругар аналлаах саха национальнай оскуолатын тэрийии, саха тылынан үөрэтии, саха тылынан учебниктары үбүлээн таһаарыы боппуруостарын сытыытык көтөҕөр. Биир сыл буолан баран киниэхэ ордук чугас үөрэнэр факультетын монгол-маньчжур турок разрядыгар көһөр. Онно үөрэнэ сылдьан кини болҕомтотун французскай профессор Пасси айбыт уонна нуучча профессора Щерба чочуйбут аан дойдутааҕы фонетическай транскрипцияталар бу системаны саха тылын алфавитын оҥорууга туһаныахха сөп эбит диэн санаа киниэхэ көтөн түһэр. 1914 сылтан Семен Новгородов саха фольклорнай матырыйаалларын хомуйууну саҕалыыр. 1916-17 сыллар кыһыннарын Новгородов Дьокуускайга үрдүкү начальнай училищеҕа учууталлаан атаарар. 1916 сыллаахха «Якутские вопросы» хаһыакка «Основные вопросы якутской интеллигенции» диэн ыстатыйатын бэчээттэтэр. Эдуард Карлович Пекарскай «Краткий русско-якутский словарь» хүдүүлэтигэр рецензия суруйар. 1917 сыл общественнай олоххо аҕалбыт уларытыыларын Новгородов улахан өрө көтөҕүллүүлээхтик көрсөр. Ити сыл кулун тутар төрдүс күнүгэр Дьокуускай куорат сахаларын бастакы көҥүл мунньахтарыгар Петровскай салайааччылаах Дьокуускайдааҕы куттал суох буолуутун комитетын тэриллиитин туһунан мустубуттарга биллэрии оҥорор, бэйэтэ ити комитет чилиэнэ буолбутун иһитиннэрэр. Кэлин Саха уобаластааҕы куттал суох буолуутун комитетыгар Семен Андреевич Боотурусскай улуус 14 нэһилиэгиттэн талыллан делегат буолар. Мунньахха Ионов оҥорбут аан дойдутааҕы фонетическай транскрипцияҕа олоҕурбут саха букварын үбүлээн таһаар боппуруоһун туруорбута өйөбүлү ылар. 1917 сыл сайыннаах күһүнүгэр Новгородов Ионов букварын бэчээккэ бэлэмниир үлэни күүскэ ыытар. Бу букварга Семен Андреевич бэйэтэ оҥорбут саҥа сахалыы сурук-бичик систематын киллэрэр. Икки бэчээтинэй лиис объемнаах дьоҕус букварь 4000 экземпляр ахсааннаах тахсан оскуолаларга тарҕанар. Бүлүү уокуругар учууталлар инициативаларынан начальнай оскуолалар бары кылаастарыгар туттууга киирэр. Саҥа былаас Новгородов туруорсуутун өйөөн саҥа саха тылын шрифин кутууну киниэхэ үктэрэр. Саҥа шрифтэри оҥорууну тэрийэ Новгородов 1920 сыллаахха Читаҕа, онтон Петроградка тиийэр. Семен Андреевич сылайары-элэйэри аахсыбакка 1923 сыллаахха саҥа шрифт букваларын кутуутун бүтэттэрэр. Ити сылга Петроградка сахалыы тылынан сурук-бичик букварь уонна ааҕар кинигэ бэчээтинэн тахсаннар 1923-24 сылларга Саха сирин оскуолаларыгар тэтимнээхтик тарҕанан бараллар. Саҥа шрифтэр кэлэннэр хаһыаттары уонна сурунааллары былааннаахтык таһаарар кыах үөскүүр. 1923 сыл бүтэһигиттэн Новгородов алфавитынан Кыым, 1928 сыл алтынньытыттан Хотугу ыччат хаһыаттар, 1926 алтынньы ыйыттан Чолбон сурунаал тахсыбытынан бараллар. 1924 сыллаахха Владимир Ильич Ленин туһунан кинигэ «Революция сирдьитин үлэлэрэ Новгородов алфавитынан бэчээттэнэллэр. Барыта саҥа алфавитынан 200-тан тахса кинигэ, ол иһигэр 30 учебник уонна учебнай пособие тахсара ситиһиллэр. Саха тыла ити кэмҥэ мунньахтарга, конференцияларга, съезтэргэ сүрүн тыл буолар. 1921-22 сылларга Семен Андреевич наркомнац саха салаатыгар үлэлээбитэ. Саха АССР туһунан балаһыанньа оҥоһуллуутугар уонна автономия кыраныыссаларын чуолкайдааһыҥҥа үлэлээбит комиссияҕа кыттыыны ылар. 1921 сыллаахха кини Тохсус Бүтүн Союзтааҕы Советтар съезтэригэр сылдьыбыта, онно Ленин дакылаатын истибитэ. Үлэтин үгэнигэр сылдьан Семен Андреевич Новгородов 1924 сыллаахха олунньу ый сүүрбэ ахсыс күнүгэр Ленинград куоракка өлбүтэ. Саха бастакы учуонай-лингвиһа Семен Андреевич Новгородов аатын үйэттэн кини күн сирин көрбүт күнэ олунньу 13 күнүн тыл күнүнэн бэлиэтиибит. Ити курдук историялаах, суруктаах-бичиктээх саха тылын улуу дьоннор үөрэппиттэрэ, сөхпүттэрэ. Академик Эдуард Карлович Пекарскай саха тыла муора курдук баай диэбитэ. Кырдьык даҕаны саха тыла байҕал курдук дириҥ, иччилээх, илбистээх, сэттээх, сэмэлээх, сүмэлээх, сүөгэйдээх, сыттаах, амтаннаах, баар ох батыйа тыл, сүгэ балта тыл, баар кэһиллибэт кэриэс тыл, кэхтибэт кэс тыл, истиҥ иһирэх тыл, үүннээх-тэһииннээх үтүө тыл, саха тыла, саха тыына, дьылҕата. Ыраахтан, былыргыттан сыдьааннаах биһиги тылбыт, чэлгийэ сайдар үтүөкэн дьылҕанан өлбөт тыыннанан сылдьар. Кини баарын тухары норуот саргыта самныбакка, барҕара барааҕытыйа туруо. Төрөөбүт тылбыт биһиги сыаната биллибэт барҕа баайбыт. Бу биһиги норуоппут килбиэннээх историята. Онон төрөөбүт тылы харыстыахха, сатаан туттуохха диэн ыччаттарга, бар дьоннорго алгыс тылынан тыл күнүгэр аналлаах бэсиэдэбитин түмүктүүбүт.